Rimchaksoa sakantikon, ia Mister Nok Gaming channel-na. Indakemna ripengrang na·simang thumbnail nikbaengnok. Tournament ong·atokengana manderang. Wakna ong·atengana, wak mangsana ong·atengana tournament aro second-na do·o manggni. Indakemnade ian skanggipa. Indakemnade gnigipa tournament ong·atgipade 50,000 first prize-na aro second prize-na 25,000-na. Indakemnade entry fees-de 1,000, ia 50,000-na tournament ong·atgipade entry fees-de 1,000, indibachi do·oming wakna ong·atgipade 200-na entry fees. Indakemna na·simang kal·na sikgiparangde kal·na gita man·gen. Indakemnade angade ong·atjane ripengrang iakode ne. Name na·simang knae ra·angbo angade ong·atja. Indakemna na·simang intanga video-ko nimanjoko na·simang kal·na sikenchim ong·ode na·simang re·ange WhatsApp ka·atbo. Indakemnade ia wakna tournament ong·atgipani number-ba description link-o donga. Description link-o anga seane, wakna tournament inemna phone number-ko on·a. Indakemnade aro ia 50,000-ni tournament ong·atgipani phone number-koba anga on·a. Description link-o 50K tournament inemna description link-o seane. Na·simang name check ka·emna ra·angbo, bisongna call ka·bo, WhatsApp ka·bo, na·songni ska je gitaba dakatebo, na·songni skasa. Sing·na nangako sing·atebo, name clear ong·e, bisongni aganako bate ma·sidapna ska ong·ode, ne. Indakemnade, aro na·simangna mingsa uiatna. Ia wakna tournament ong·atgipade, Resubel Parao ong·atenga. Call ka·e sing·bo, indakemde Resuni manderang. Resuni manderang na·simang kal·na sikgiparangde re·ange kal·na gita man·gen aro biapbano bagipa gittimo na·simangde uiaigenmo. Resubel Para songona wakna tournament aro do·o manggnina ong·atengana. December 10-o ne. December 10 ong·atengana. Indakemna 50,000 ong·atgipade Phulbari ong·atengana. Phulbario 50,000-na ong·atgipa aro second prize-de 25,000 aro first prize-de, oh, entry fees-de 1,000-na. Indakemnade na·simang niko chanchinaba dongone. Ia tournament-kode ong·atelgena, 50,000 tournament ong·gipakode ong·atelgena. Manderang bang·engahana da·o join ka·na am·gipa manderang bang·engjokna maina bia join ka·na skang group-o nape donengana manderangko. Dingtang ambinosa uiaignok. Manderang bang·engjok aro chinga an·tangtangba kal·naba donga. Maina 50,000-na man·bebea ong·ode ga·suaignok. Entry fees 1,000, na·simang name chanchiaibojok kal·na sikgiparang entry agregenma agrejawama ne, indakemna angade iakode ong·atja. Indiba na·simang agre ong·ode agrea, na·simang bisongni phone number donga description link-o, bisongna call ka·bo, golpobo, mai dako namgen, mai dakja namgen, mo na·songni skasa ide. Saobarangde indake comment ka·telgen hada aganatengana. Entry fees-an agrejok, indine agantelnaba donga. Indiba angade iakode tournament ong·atja. Na·simang ma·sina ska ong·ode description link-chi re·ange call ka·bo, bisongna WhatsApp ka·bo, sing·na nangako sing·atebo na·songni skasa. Na·simang da·o ia ADFF aro Brainy Sangma bisongni channel donga ne. Bisongni YouTube channel donga. Sakgnini channel-an na·simang re·ange subscribe ka·na gita man·gen bisong sakgnini channel-ko. Kal·arang bisongde nama, bisongde sakgnian Garo Blood Guild-ni rara. ADFF aro Brainy Sangma bisong sakgni. Indakemnade ia machim 50,000-na tournament ong·atgipade, 50,000-na tournament ong·atgipade, bichinade re·ange kal·na gita man·gen ine. Biap ge·sa tik ka·ana. Indakemnade uano jinma topi kal·na gita man·gen, na·simang re·ange kal·na sikgipade. Phulbariona re·ange kal·na sikgipade kal·na gita man·gen ne. Na·song ba Sambajolni manderang ba chel·giparangba re·angna gita man·aigen. Indakemnade anga iako video da·osan upload ka·jawa, name agantaigen, name dakene. Da·o bisong banner watatkuja, ia banner-kode angasa tariane, bisongni watatgipa ong·ja. Bisong tarikuja, bisongde da·ode kali kal·atna nisan ready ong·e dongkuenga. Indakemingde ripengrang na·simang gital mande ong·chimode video-ko subscribe ka·atbo aro video-ko like ka·atbo. Chingan kal·a ga·sujanaba donga, sabarangde mo, nidiknaba donga kal·arangko. Indiba kema ka·pachina. Bisong 1 versus 1 kal·enga. Indakemina ripengrang na·simangna aganatenga. Willy-ni channel-ko, oh, Willy-ni channel-ko ong·ja maiba masu. Garo Blood Clan-ni channel Hip Hop inde donggipako AC-ko breangaha ne ka·sapae. Angna WhatsApp gita AC dongkuengama, palkuengama ina bijok bang·aenga da·oba. AC palkuengama, dongkuengama. Dangkujama ingiparang bang·an dakpile bang·plet. Unigimin ka·sapae angna WhatsApp ka·panabeha AC-ni giminde. Aba palat man·jok. Indakemina iako ja·mano video tarigen. Kal·arang ga·suenga bisongni kal·a. Indakemina ripeng na·simang baksa da·o golpo grikman·jok. Na·simang kal·arangkoba niangbo, kal·arangba ga·sua sakgnian Brini Sangma aro ADFF. Sakgnian Garo Blood Guild-ni, indakemina bisongni kal·a bilongen nama, 1 versus 1 bisong one tap kal·enga. One tap aban·jaoba bisong goaenga mo, an·tangni skamaina, inode rules dongja, an·tangtang friendly match agan grikgisa kal·aia. Inda. Indinode, na·simang namnikgenchimode video-ko like ka·e donangpabo. Gital mande ong·genchim subscribe ka·atbo. Aro subscribe ka·gimin na·simang ka·sapa channel-ko share ka·atbo na·songni ama dopat. Indakemingde ripengrang na·simang niaibo aba golpo damjana. Video-ko niaina aba nina sukma bisongni kal·ako. Changarara ni headshot man·ajok ADFF silpile. Indakemingde hai video-ko niaibo. First blood. First blood. First blood.